Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Karuhun TV. Saat ini kita akan memberikan sebuah informasi yang mudah-mudahan Anda sukai dan bermanfaat untuk kita semua. Informasi yang akan kami berikan saat ini yaitu teknik pemijatan untuk sakit batuk, baik itu batuk berdahak, batuk kering, dan yang berhubungan dengan paru-paru. Yang pertama, teknik pemijatan untuk sakit batuk ini dilakukan pada area yang tidak biasa kami videokan. Biasanya kita memberikan informasi pijat refleksi di kaki. Karena ini batuk, jadi pemijatan dilakukan di area tangan. Ada 3 titik yang harus ditekan atau dilakukan pemijatan untuk menyembuhkan sakit batuk di area tangan. Yang pertama, langsung saja kita praktekkan. Tapi sebelumnya, kalau Anda suka video ini, silahkan like dan share, serta jangan lupa subscribe channel Karuhun TV ini. Yang pertama, dilakukan penekanan di titik paru-paru, tepatnya di jari kelingking ya, jari kelingking. Lalu di sini di area atasnya, karena ini adalah merupakan titik untuk paru-paru. Biasa lakukan penekanan 3 sampai 5 menit. Kalau Anda merasakan batuk atau sedikit masalah di pernapasan dan flu, bahkan di sini bisa dilakukan penekanan dan akan merasakan sakit. Dan sakit itu nggak apa-apa, dipijat saja 3 sampai 5 menit. Terus lakukan, kalaupun merasa sakit atau gatal, diteruskan saja dilakukan pemijatan. Setelah melakukan pemijatan di area sini 3 sampai 5 menit, lalu ada titik kedua yang harus dilakukan penekanan atau pemijatan, yaitu di area sini. Di sini ya, antara jari telunjuk dan jari tengah di sini. Dipijat saja, ditekan biasa 3 sampai 5 menit. Insya Allah dengan melakukan penekanan di area tersebut, maka sakit flu, sakit batuk terutama akan sedikit reda dan bahkan bisa sembuh tanpa meminum obat. Untuk titik ketiga ada di area sini, di area tengkuk ya, tengkuk tangan, tepatnya di sebelah sini. Dipijat saja sini. Kalaupun Anda merasakan sakit, dipijat saja di area sini 2 sampai 3 menit. Lakukan terus-menerus, sehari bisa dilakukan beberapa kali ya, untuk meredakan sakit batuk dan menyembuhkannya. Titik ini ada 3 titik tadi. Yang pertama di area sini di jari kelingking, yang kedua di antara jari tengah dan jari telunjuk di sebelah sini, dan yang ketiga di ini siku, tengkokan siku tapi yang bagian dalamnya. Nah, untuk video saat ini mungkin cukup sekian dulu. Semoga Anda yang sedang merasakan sakit batuk yang mengganggu dapat terbantu dengan hadirnya video dari Karuhun TV ini. Terima kasih banyak. Sebelumnya jangan lupa like, subscribe, dan share. Dan Anda silahkan komen di bawah di kolom komentar saran dan kritik untuk Karuhun TV. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.